Huria nahina holongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus atas goarni sudi parhalado pasahaton nami selamat datang madihita madohoti parminggota di jam 10 sadaon alani di nalau mamuhai ulauta jumulu mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhat tamarede hita bukit de nomor 200 sonom. Nadi sono Tuhanku, namar soma Tuhan. Ilu ni mataku, ku sembah Tuhan. Rohani matu rohaku, namasi haladihan. Sai matahon Tuhanku, sai rajai madirikan. Oh hinirim ni rohaku, si pagorutan dikan. Rohami matu rohaku, odi ho awan. Nangadong pangido aku, dukono sinirahan. Nadilehon o Tuhanku, tunaun dihathan. Rohami matu rohaku, sai pasaton mahathan. Mari hiti-hiti gowarni debata ama, dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni todi porbadia, natu mo palangit dohok tanoon. Amin. Asima roham diau ali jahuba, ay terguguk doau, maras dorohakku dohok dagiku. Alai yang guau, tuhodo au marhaporusan ali jahuba nikkudo hodo de batakku marguru tu tangammu do akka parsoryoki sai palua ma au sia tangan ni akka musuku dohon sian akka nama ngalotongi au ali jahuba sayunang paura kau ai hodo na hujau sai palua ma au marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus namate tarsilang doho humoko pami halak pardusa, alani holong ni roham na godangi dihami, ajari mahami paingot-ingoto, natargatung dihau na pinarsilang humoko pami, ay hodo hapurusan nami maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panolsolion ni roha. Saisesa jala urasi madusa siya rohanami marhite-hite todim na badiay
Jala pargugui mahami maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakak ni rohanami, laho mangihutoko, namangulu jala namanggonggomi, rap dohot amai, dohot toddi porbadia, rodi saliling nililing na. Ditikion loas ma ali Tuhan marhite akaruas ni huriam, naung tarpili gabe, habaoran ni pasupasum, marhite-hite na gabe, tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan gedung sopo marpikir kepada HKBP-on. Tu bagasat tangammu do hupasahat tamina sida, asa hosa diri na manguluhon, sian bona sahat rodi ujungna. Asa guk las niroha, jala margugo na sida, maka jongjokon nguluna, songon joromi di portibion. Patotong mahuhut rohanami manguluiho, saha rodi ujung, di bagasan haporsiaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saingo Yesus Tuhani, Siton bodong ngabeni, di silangi kemoko papasahi, ai hota mamanan sudi, nama monai tu Yesus. Tangi hokamu mapatik ni debata di minggu Palmarum Sadarion. Ima natar surat di Sada Korin bidu onom ayat 20. Ayar gado hamu ditubus. Di baheni pasanga pamuma debata marhite-hite daging muna. Dohot marhite-hite todimuna, ai debatado napunai. Ima sahakna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marende hita. Dosaki, roa tuho, Tuhan dimunari, Yesus aro Tuhan, Nasarohan tumalungi pas, Nabe mamaranang pepogos, sian jeak, au Tuhan, Yesus aro Tuhan.
Tatopoti maandusata martangi yang mahita. Ali debata amanami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu julum. Wilala hami rikodo asini roham disaduhut hami halak pardosa. Alanido bain nahu pasere pami diri nami sadario di julum. Jalahu parhatopot tami. Tung najuk-juk do hami manibil sianak kadalam muda badiai songo biru-biru nalilu. Sayunak pabali hami siat julum alani dosa nami. Aidang di halomohor roham hamatian yak kapardosa. Alai hamubau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saduhut hagiduhon nami. Dohot pangalausion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahok maasini roham di hami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagugon ni todi porbadia. Asa tarapul situturo hanami majauho. Asa patun. Tigor jala daulat tami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songonodo hata ni Jehovah. Unak komabiar. Audo siluluhoko. Nunga pola hujau guarmu. Au napunaho. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Allah di Tuhan Yesus marono polopam ibana uiuta manang kurialam ibana padoru pasara rohaki rodi banuagi jang sai Jesus mengaki. Atani di bata turpuk di minggu palmarum sadarion tarsurat di Yesaya biddu 50 mamuka sian ayat 4 rodi ayat siaa. Nunga dilehon Tuhan Jehovah tuaudila sisean asa huboto pasabam rohani naluja marhiti-hiti sian hatai. Saya disungguli doau ganup sugut. Dipatinggil pinggolku marbinege songot sisean. Kutarehod do balik tanggurukku tu halak na mga licingyaw. Dohot huruppu tu halak na mamasnapi. Dakku tabunihon bohikku maradupon haurahon dohot tijur. Jonok doibana nama mitoriau, ise naing maruhum dohotau, atong marluhu mahita, ise suhut alok kumaruhum, di pajonok matuau. Ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin.
bisa tujur pe tari dohot pasca tungi tanon hosude palu ahon ana pogos sia tangan misi bomis alani hupuji ho tung maribu halido bukan sadatang gurumu dinahon alisini hama malum ni bugaku nadero akidoi modoga bebi nuraan odo potan hangoluan alami hupuji ho tung maribu halido. Tahatidak maha porsiotai songon nahina tidak kon nidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita medok. Au porsea di debata jahuba. Hido ama pargugu naso hatudusan natomo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai. Imana tinubuon ni si Maria nagabi-gabian siya tod di parbadia adorak suwa bubuhan. Ido tu hatta natumaon na bernit di panghuman ni silatus namati tarpajal di bana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manaik tu surga lahudul tu siamun di debata jauh amanai pargugo naso hatudusani di sima ibana pai mamula sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di toddi parbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot di hasesan di dosa dohot di hate nama dok mula mangulu sugut dagang ni halak nong mate dohot di hanguluan nasora sudah amin.
Abigima piting namasa dohot sipamasauta bihuriata. Agenda Pendita S. Togatorop, Manang Pendita Resort AKBP Sutoyo. Duksipul Jamita Dohot Papungu Pelean Marhite Amplop. Diuduti tu acara pelantikan tim penyelesaian kewajiban AKBP atas pengalian gerukso pemerpikir kepada AKBP. Niuluhon ni opui eporus AKBP. Duksipul permingguan cap 10 sada diuduti acara Ramatama di lantai tolu serbaguna KBP Sutoyo. Bapak persembahan syukur bulanan. Sadarion Minggu 2 April 2020 tolu disude ibadah Duksipul Jamita Papungu Pelean tujolo nilang gatar dohita marhite amplop persembahan syukur bulanan ruas tu huria lasma rohata pasahato persembahan syukur bulanan ini mangibati huria sadarion Minggu 2 April 2020 tolu di ibadah jam 10.05 WIB rodo mangibati huriata HKBP Sutoyo siswa-siswi SMAK Pitu penabur toropna saplopat halak Hut patu begehon erde puji-pujian marhite Pokal Group. Honopor retret paduan suara ama agape AKBP Sutoyo. Sabtu Minggu sada 2 April 2020 paduan suara ama agape AKBP Sutoyo patu pahon retret maringan di Pilabang Mendiri Mega Mendung Bogor diuluh ni pendeta Abarita MDiv. Papituhon prapesta ulang tahun pembangunan dohot perheon perempuan HKBP Sutoyo. Dalam rangka perayaan pesta ulang tahun pembangunan dohot perheon perempuan HKBP Sutoyo di Patupa Huriata do kegiatan perlombaan prapesta sada cerdas cermat Alkitab dan buku ede peserta 10 orang untuk satu tim perempuan. Lomba mangalopa nasi goreng peserta 5 halak untuk satu tim. Gabung perempuan dohot ama. Patuluhon merias diri sendiri manang individual. Peserta sada halak perempuan. Pendaftaran lomba mulai sadarion Minggu 2 April 2020 tolu sahatu 6 Mei 2020 tolu. Pendaftaran lomba Boima menghubungi inang Nyonya Pendeta S. Togatorop Erboru Siregar HP 012 walopitu onomalu 2010 disosoi ma tu sudah sektor lah merdohoti kegiatan ini.
rapat lanjutan panitia hari ulang tahun HKBP Perheheon Perempuan Rap Dohot Panitia Pembangunan. Rabu 5 April 2020 rapat lanjutan panitia ulang tahun HKBP Sutoyo PAO 49 tahunon Dohot Perheheon Perempuan Rap Dohot Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo mulai jam 10 siang. Maringanan di lantai tolu serbaguna HKBP Sutoyo. Guar-guarni panitia terlampir. Di Sosoima tu sudah panitia asaro maddohoti rapoti. Jadwal pertanyaan di sektor-sektor Dohot Majawui. Kamis 6 April 2020 patupon ni huriata do pertanyaan sektor di bagas ni keluarga. Iwan Manik baru Siti Daun masuk jam 10.30 gang 45. Situa El Gultom baru Tabunan masuk jam 10.30 Mayasari. Asitinjak baru Siahan 10.30 Waruk Sawo. Hasiahan baru Sipautar 10.30 di Cipinang Bali. Joseph Araja Guguk jam 10.30 Pondok Gede. 10. Perningotan Ari Hamamata ini Tuhan Yesus Manang Jumat Agung. Jumat 7 April 2020 perningotan Ari Hamamata ni Tuhan Yesus Manang Jumat Agung. Digabung Dohot Ulaun Nahohom. Ibadah masuk songon nasomal jam 6 jam 8.30 jam 10 sada diuruti jam 10 tolu dohot jam 10 wib. Di sudah ibadah duksipul jamita langsung dilanjutkan tu ulang nabadia. Paduan suara KBP Sutoyo narade mengisi kor di tiki pelayanan ulang nabadia asa mendaftar tu pendeta Ambarita. Perningotan Ari Hayon ni Tuhan Yesus. Minggu siang April 2020 tolu ibadah buah-buah hijuk dohot ibadah jam 6 pagi digabung jadi masuk jam 5 pagi. Minggu siang April 2020 tolu ibadah jam 8.30 jam 10 sada dohot jam 15 wib mardalan songon nasomal. Senit tanggal 10 April 2020 tolu pesta paduan perningotan hahian ni Tuhan Yesus patupon di huriatta do ibadah masuk jam 10 siang. Di Sosoima tu sudah ruas ni HKBP Sutoyo asaro madohoti ibadah di pesta paduan honi. 12 jadwal ibadah perayaan Paskah Sekolah Minggu dan pra remaja HKBP Sutoyo. Ibadah Jumat Agung 7 April 2020. Kelas Batita dan Balita masuk jam 7.30 tempat lapangan bakti. Kelas Sada pra remaja masuk jam 7.30 tempat lantai 2 tolu dohot obat. Ibadah Paskah sia April 2020. Ibadah buah-buah itu jam 5 rap dohot orang tua. Duksidung buah-buah itu kelas Batita, kelas Balita ibadah kelas di lapangan bakti. Duksidung buah-buah itu kelas Sada dan pra remaja ibadah kelas di lantai 2 tolu dohot 5. Pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manak tensi. Minggu 10 April 2020 tolu, sipul ibadah jam 6 wib, patuponi huriatta do marhite Dewan Diakonia seksi kesehatan pemeriksaan gula darah, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manak tensi, dohot pembagian vitamin, obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat. Khusus tu ruas noksomal minum obati. Ruas naneng madohoti pemeriksaan kesehatan ini asa marpuasa 10-12 jam. Adorang so pemeriksaan. Ruas nongadong kartuna marubat asa dibuat. Tim multimedia dohot soundman. Huriatta sonari perlu tenaga tu multimedia dohot soundman. Turuasnya KBP Sutoyo na bersedia dohot makobazi huriatta di bidang multimedia dohot soundman mendaftar ma langsung tu sekretariat gereja. Barita habot neroha. Nunga jumolo marujungolu. Tiolide boru hutapea. Manang oppu mangului boru. Di hari Jumat 21 Maret
2023 tutup umur 24 tahun. Maninggalhon yanakon dohot pahupu sian sektor perdatam. Tuhat tama mangapuli sudah keluarga na ditinggalhon. Sumbangan. Di jalur sumbangan sian keluarga Stanley Sijabat berupa 1.000 sektor Kalibata bunga altar tu Minggu 2 April 2023. Hamalation di ulang tahun Pak 22 tahun Situa Insinyur Salman Sijabat di tanggal 20 Maret 2023. Lau pasikopon tiktingon boy mata jaha di tikting cetak. Songonima sahan di tikting di Minggu Tasadarion. Boleh ate. Horas.
Di nama rede hita, laus tapasaha ma piliatta, sadaa dohot sadabi. Hari tanda nomuali, nama barsian kokatain, sian natar silang disi, nama koko perdosain, nama dosa samsai disapui dosa minang ulu, nagu mogodo Tuhami, nunga sakti lisaton musuh. Iya sodiman, roh aku Tuhan, Yesus berkorban isi, diberi wahai roh hati. Tungasinaw tinangi, Tuhan di hapar silangi, Tungpujung mangai Yesus Kristus, dan nolong pakokok nadisi, lamang mapurus susi, asa malum di siro hati. Doa siangku, ale Yesus nama kokopan, rosai abingau oh Tuhan, mudar minga mamban maluman, mudar mi samping ubati, masai pos rohani gogomi, haporus na sonani, imamu angadi
Dameni debata na sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Kristus na hinaholongan hamua kamang dot hamakainang ruas ni huriata di HKBP Sutoyoon songoni manang hamua kamang dot hamakainang na patolhas panguliyom muna tu ipurus ni huriata asabui hamu pakeon itu hata pasidung tanggung jawab ni HKBP tu pengelola ni sopo marpikir HKBP di bagasan sadarion tung macalas doro aku bui hitarap memuji Tuhata adorak so masuk kita tu minggu pasion minggu parningotan di panaonon ni Tuhata Yesus dina huri mangrimangi di Tanzania di huria dia ma bui patupaon pelantikan ni tim penyelesaian tanggung jawab HKBP danga dong huria nasing na tubuh di rohaku ieso HKBP Sutoyoon jadi alani dina hu telepon padidara sotta minta izin buido paditanami patupaon ulaon di HKBP Sutoyo sangai sukun padidara soton alai tortibu di alusi bui mai purs nami. Jadi mulai ate godang ma di hamu para lu nami. Songoni manang hamu ka ruas ni huriata. Na baru sahat do piau na budari sian Dar es Salaam Tanzania. Di sada kota inganan ni sada badan misi di Portibio marapot. Jala au song ruas ni kaunsilna manang ruas majelis pusat na songon vice moderator ni badan misi nama nongos no mensen na julu tu Tano Batak ikon terus doa dong hita KBP disi ala huria na tubuh sian misi do hita jalala nima di jo tu hatau asa do tau manguluhon majelis ni badan misi United Evangelical Mission ni sahat matabi ni akadong atas apor siaon na dong di Tanzania tu hita salut na HKBP tarlumobi tu hamu akadongan na dong di HKBP Sutoyoon horas ma dia mu salut na hata ni tu hata na naeng mamakulingi hita jala parade hita masuk tu minggu pasion di minggu mare-mare manang Palmarumon imana tersurat di Evangelium Markus bidu 10 sada mamukasian ayat sada saat rodi ayat 10 sada songonodo tersurat di sini. Dungi di nalam jono nasida tuhuta Jerusalem tu Betpage dohot Betania na di lambung ni dolok Zaitun disuruh Yesus ma sisianna dua halak. Didok ma tu nasida. Lao mahamu tu sosor na di jolo munaan. Jadi disi bongot hamu tu si dapat hamu ma tabat disi sada anak ni haludi na sodung dope hinudulan. Har-hari jala tugu hamu mai tuson. Jadi molo tu ngadong naman do tu hamu. Namar hudomu. Dok hamu ma narikot doi di Tuhani. Jala tibudo pasuangon nai tuson. Borhat do nasida jala dapot sado anak ni haludei tabat dikan harbangan ni alamani jadi ditanggali nasida ma.
Dungia dong ma halak na jongjong disi na mando tu nasida. Na marhua dohamu na mananggali anak ni haludi. Jadi di do ma songon na tinonahon ni Yesus tu nasida. Gabe di pasobu ma. Di togu nasida ma anak ni haludoi tu Yesus. Dia pehon ma ulos nasida tu atas na jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torop do halak akana pahebakon ulos nasida tu dalani nadeba manalihi akka bulung rata sian ladangi laho mangaparhon tu dalani. Ia akana dijolo nang akana mangihut siapudi sai majou-jouhod do. Hosianna pinuji ma naro marhite-hite goar ni Tuhani. Pinuji ma harajaon ni amata Daud na naing ro. Hosian nama digijang ni gijangan. Jadi bongot ma Yesus tuhuta Jerusalem sahat tu bagas joroi. Jaladung takas di bereng sude. Ruar ma ibana muse lao tuhuta Betania rap dohot na 12 ala naung bot ari situtu ido sahatna. Pinuji ma naro di bagasan Tuhani ido topik ni jamitata na ipolana majuhut tuhita asa mamuji-muji goarni tuhatai. Alaya sadapok rohatta songo dia rikot ni na mamuji-muji tuhataon. Dengan ma hubonai jamitaon dohot na mangiuton. Dihita halak Kristen Batak nunga tahasomalhon mando jala tapartod dihon mando adong do hahomion ni debata. Hahomion ni debata jot-jotan dang masuk tu pikirata di bonanai. Alai di ujungna gabe boy tadok mau lihat ma Tuhan. Ido hape sakapmu. Tuhami, tuau, tudong aku sabagas, tu pardonga sarepeoku. Hahomion ni debata ta au hodoi di ngolut ta songon ha Kristenon Batak. Alai jojo doau tiki mangula songon misionaris 10 tahun. Tarumobi di Eropa. Molo huodok adong sada peristiwa di ngoluku naso huta gapian ape gabe masa songonon jala di ujung na hudo masakap ni debata ape tudong aku hala Eropa hala Amerika hala Inggris naung dicerahkan oleh masa pencerahan dang ulu nasida mando tutuma sakap ni debata doi. Alai balik saya dok nasida coincidence doi. Kebetulan. Bukan Allah ada di belakangnya. Coincidence. Allah di nasida dang masuk be peran ni debata di nguluon. Dang masuk be moloso masuk akal ba dang boi dohono ni hasitongan. Hamu kadongan hupabo mojo sada na masa di ngoluku na bui pakeoku gabe ojahan mandok na adong do hahomion ni debata di ngoluku. Di tahun 2012 dung mangulau 5 tahun manguluhon sada departemen ni misi di Jerman na menangani Asia, Afrika, dohot Jerman. Di Jo Kansil mau lahu mengevaluasi ulauku.
Orang masa 12 aka tokoh misi sian Asia, Afrika, Eropa mana kasih uloku dinggado manangdang. Sian suku-suku nasida do sian alus nau lehon. Dapat rohaku do na puas do nasida di uloku. Jala disakapi nasida do naing pagajak komuse obat tahun nari. Alai Roma sada uluan ni kaunsili mando. Jolo tasuk jo uluan ni HKBP. Imai purus ta purus emeritus padita Dr. Bonar nabi tupulu. Roma upuye purus mando unang bebah pagajak kamu. Mula may bana. Nga 12 tahun ibana di FEM, di UM. Mula ma. Ujui acik dorohaku. Bahasa dinggani mangula, alai dang diloas. Lahu mangula muse, songon wakilnya KBP. Alai dinadung mula kau 2010 tulu. 2010 sia. Maaf, 2010 ya 10 siat. Terpilih tahu gabe ketua Ropat Dita. Jaladungi tahun 2020 terpilih tahu gabe porsnya KBP. Om Mahuguari Hahomion ni Dewata. Hahomion ni Dewata. Dang boy hudung dung husaka hutodo huida do sakap ni bata ujui. Hacik doroha ujui. Alai Dewata asing do sakapna. Jala boy do sakap ni jolma diputar ibana gabe sakap ni Dewata nauli. Ya do hamu mengalami songoni. Akan natumua songon situa pak pahana teh. Mana ngamang si jahat tik tanakin. Talumubi hamu ruas ni HKBP Sutoyon. Nang kadamang dainang nanaeng tababakit anon. Hea do diberek kamu songoni di ngulumu. Jala alani hamu kadongan. Dang taluau mamuji Dewata di ngoluku. Ala hahomion ni bana. Marasing do sienna. Hupikiri songon jolma nagodang keter batasak. Ahado ibu nami domuni tu jamita sinuai narwamu marade. Ade songonon. Iya sakap ni natoropi songoni nang sisian na duai. Pahudul Yesus di gitjang di atas ni halode nasoya di huduli doh sakap nasida mambain ulos di kiri kanan pudi do jolo ni halode songoni nang manalihi hau asadong bulungna disi jalamando pinuji ma Hosianna ma anak ni si Dauti. Nanaing membuat mulak harajaon ni si Daud. Di pikiran nasida di manaik Yesus, manako Yesus tu Jerusalem, nanaing gabe paulakon harajaon ni si Daud do. Secara politis. Bahasa songoni suara ni na jojoi termasuk sisian nai. Ala buti mamuk kadung mulak nasida sian habuangan. Abad paonopon satu abad parjoloi berganti-ganti penjajah demi penjajah datang menindas bangsoi. Mamuka mesian Syria diuruti mai Gorik Roma nuaing Rom. Jala ditiki Rom do hacit situ tu di tahun nasida. Pola macai bahat pajak ikon digarar rakyat. Rakyat na met petani satu rakyat na di kota na manewa jabu dipajak. Hacit. Jalalani dinadiro idana sida roh Yesus nanganako tu Jerusalem. Hosianna, Hosianna, diri puna sida naeng
patung balikon Rom may bana di Jerusalem. Jala tarba ini bana doi ni narwana sida ala ngagodang di patupa Yesus adora somanako ibana tu Jerusalem akatadda halongangon na patuduhon hagugonna na boy patupaonna na hinirim ni rohana sidei ima edde puji-pujian na binain na sidei hape asing do sakap ni debata asing do na pinikiran ni debata dia may songonon hamo kadongan tiki mengajari au di STT AKBP sada evangelium na huaolongi ima Markuson Markus ima evangelium na tumua dan apalah sude di patorang ibana di sapulonom bidui ngolu ni Yesus alai tonggak ni ngolu ni Yesus do di patorang evangelium Markuson di biddu sada tu biddu pitu ima na ginuaranna preparation for the suffering of Jesus. Persiapan untuk penderitaan Yesus. Banyak sekali tanda-tanda mujizat yang dilakukannya pada pasal 1 sampai 7 diungkapkan, diceritakan. Tetapi mulai pasal 8 sampai 16 itu mengenai penderitaan Yesus. Hidupana di bidu walu, bidu sia, bidu 10 sada, didok, iya anak ni jolmai. Mon nasida maibana pamateon nama di tanom maibana alai markomado di pabakit doan noni bana. Jadi mulai pasal 8 sampai 16 itu mengenai the passion of Jesus, the suffering of Jesus, the walk to the cross. Alanima Roma Evangelium Markus menempatkan sebelum masuk ibana tu Jerusalem di bawah masada pangaradeion. Pangaradeion. Allah ia mengikutkan Evangelium Markus, ia ngolu ni Yesus adalah ngolu menuju the cross. Sahali do ibana tu Jerusalem mengikutkan Markus. Asa disi di persilakon. Alania mau kadongan dibonai ma masuk tu Jerusalemi dengan sesuatu pujian natiki di rakyat biasa nang mamereng Yesus rosian Galilea lelekian ibana di Galilea on nga masuk tu Jerusalem di somma tikina hita noaing marnida hagogon Yesus patung balikon sudah kuasa ni Rom lahom membebaskan kita supaya kembali kerajaan politis Daud. But God planned differently. Puji-pujion nasidai marasing duhape tujuanna. Balik ni na gabi bakit Raja Yesus manaluhon kekaisaran Romawi balik saima si taonon do diadupi bana. Alai si taonon na di ujung na mandop si taonon na ido manesa dusani jolmai. Ido banna Roma soldadu nadong di jonokon ni Golgatai di dokma tutu doon anak ni debata. Asa mo kadongan sakap politis ni nama muji bana ujui berubah tu manangise nang ditobus debata mamuji-muji ibana. Dipuji ma debata ala nunga manaon Yesus. Makokop hita saluhu na pardosaon. Jala hita Lutheran, hita KBP na Protestan. Pembebasan kita dari dosa kita bukan karena kehebatan kita, tetapi adalah anugerahnya. Kamu kadongan persiapan tadi ada 5. Parjulu Yesus. He is the mastermind. Perencana utama lao mamu. Adong manodisi
Idaungu juda. Hirana hadir Yesus di sosor nihutai kan. Hirana hadir. Adong manon disi. Hirana boy di berengi mana. Nama masa disi adong ternyata disi sada anak ni haludina abad. Tukan harbangan ni sosori. Boy di ida Yesus. Bon luar biasa doa mau kadongan. Molo hitalak batak na julu. Aduh idok konteon. Telepati ade. Telepati boy idok soni Anggo Jesus down. Dia, he is the one who is powerful. He knows everything. Go there. You will see there is a halodi there. Aduh di halodi ade. Aku oto-oto. Eta Inggris ni halodi ade. Halodi na poso na soheado bedungang. Ini teman-teman lah satu alasan mengapa kita harus memuji-muji Yesus. He knows everything. Dia tahu apa yang tidak bisa dilihat mata. Luar biasa kan? Yesus kita itu. Alasanmu memuji-muji dia. Karena engkau sudah ditangkap Yesus. Karena engkau sudah bersama Yesus. Now Jesus is with you. Dan Yesus yang bersamamu itu adalah dia yang mengetahui semua. Bisa membaca apa yang tidak kita bisa baca. Dia mempersiapkan dengan baik. Karena kedatangannya ke Yerusalem bukan untuk dimuliakan sebagai raja politis. Tetapi sebaliknya, pertama-tama dia membersihkan bait Allah. Setelah itu berdebat dengan tokoh-tokoh Yahudi. Dan karena di perdebatannya itu dia mengalahkan mereka. Mereka manakah biasa disalib pemaon, tapamate maon. Jala ido na saud. Jala manghiton Evangelium Rom dan hasalani si Pilatus. Alai hasalani tokoh-tokoh Yahudi do. Napa dua honima panguluyon ni sisiani. Mereka tidak berargumen terhadap Yesus. Biaro poto nami dong ai soelaudo pe amin tu si, soelaudo pe tu si. Dangadong debat. Molo Yesus bertanya, meminta, menugaskanmu, jangan debat. Karena dia sudah mempersiapkan dengan baik. Dan kebetulan betul. Dan ketika ada yang bertanya, nama anak ko, nah di itu kani doi record, jala alani, pasuangon na dono ni, paulahon na doi, maminjam do, sitong terjadi. Di do halak na mamerengi, luar biasa ini Yesus. Aduh kamu ya songoni mat coba-coba. Lawa mau amang dah tusan anotor songono ndak warani rate. Paling terpakai mudah-mudahan. Itu ti mudah-mudahan. Lawa maho mangarato tu IKN. Barani hao na tua nami mandok tu anak mi. Ida non isi andong marga situpul nator mangakubiho dang barani ta kan. Kalau Yesus dia berani. Dia bilang dan akurat. No mistake. Om mana pedo alai pangoloyon ni sisiani. Jadi ya doa wamang doa tinang. Dipangi dovem mau mengula isa dainganan na mamaksau iko lau tu Rwanda, lau tu Kongo, porang disi. Memang tikilau tu si aku ngirinai. So adong hukum mamang dewan nami. Daung hukum. Ganu airport manggarar visa iba. Manggarar visa. Dangadong uhum. Satu pedalaman. Alai ditiki di suku nau lautusan mabirau. Di Roma puye porus utauruk. Tu Jerman. Maka tay mami padua mata. Pak mata. Udok maupung. Ibu tu pui itu kan. Gudang porang di sana. Jadi mabirau mulak mau niku. Alai Roma upui mando dokter butar-butar. Di ngotodo na julu akan misionaris na borhat si Jerman tu Tanah Batak. Na naung mabigi si panganjol mado alak Batak. Huyung tepung, lao do alahi, lao.
Biar baru parbuena dengan alani lama ho una pola suku-suku ni mana tong kan. Dunia dong 3 tahun nasal di bona ni periodeon saya dapat dita perempuan. Baik kami eskana. Tu sada inganan perkebunan. Pagaranna bercabang atong padita reso ibana. Perempuan masuk namanya tong tapa bakit padita perempuan gabi padita resort. Aledang tu Jakarta, tu pedalaman dotong. Roma ibana tangis-tangis dongan na upung, biar bayano kuan noni. Molo arong pertangyangan non di huta, ngaborngin biama iba mulak. Ape paropuan nau, kopi dah ipe suku kok niku. Barang bui ora homodo mi bagas ni ruasi dung idung torang hari biasa mulak kok niku. Tu matangis may mana atong borhak payopung. Orhat. Dung sekian bulan pajupek kami. Mau lihat ma purus nami. Mau lihat ma. Ala didok kamu lao ma. Molo tuhata Yesus mangido. Do not ask question. Go. Ido na pinatuduhon ni. Sisean ni Yesus si. Alay na mangihut mamo kadongan. Ima kesiapan. Memuji-muji nama Tuhan dengan 2 bentuk. Sada ulosna di leon pasangapon, sada nai aktivitas monggoli akahau asadong patuduhon pasangapon ibana. 2 action. Jalaido teologi ni HKBP hamu akadongan. Ido pangatusyo partordion ni HKBP. Ima dang tup holan di bagas jorona hita mamuji-muji bana alai kona dong do pabahenota di ngoluta siganupare di bagasan torang nima amo kamang do tamo kenang wakil ni sabdo HKBP na onom 1,5 jutai di do tu hatta tu purus tahun asa upakulingi hamu laho manelesehon tanggung jawabnya HKBP tu pengelola ni sopo marpikir. Nunga hubonayo namang di bona ni periode Januari holan sidung purus dilantik. Torlao doau mangadup tu nasida. Lasia rohana sida. Aledang arong do pena buitar baik kita. Hubang ido maka presesta di opat distrik na di Debos Kapon. Ia pa pungu-pungu hamuma. Asabui tagohi tanggung jawab ta. Tu parsopo marpikir. Duk sidung tahun na salpu. Utak tana balgai tu dana pensiun. Ngabui benuai kita mengatasi. Dung tapatupa sentralisasi parbalajon. Ngabui bemeret tu son. Asa unang maila HKBP on. Huria na balgaon, na balgay na hamu, hape marutak kamu, kandak tabu. Alani ma husukun ma hamu kadongan, akadamang dainangon, sian Tanzania. Hamu majo, sian Tanzania, husukun. Ready do hamu amang. Siap, purus namin. Ang gua kapresa setong dangbui manolak dam. Ale ang gua kadamang dainangon, diwasa tangyang do say ulu main na inaraku i molate ma ulu hamu dipakai di batama hamu di hari-hari naneng roon pasangapon ibana mamuji-muji ibana marhiti nama nelesehon tanggung jawab ta tu parsopo marpikir mamuji-muji di bata hamu kadongan mare-mare. Minggu naro naing ta paingot-ingot ma panaonon ni Yesusi. Alai ingot tamu ma. Tujuat ta paingot-ingot panaonon ni Yesus di masa pasionima asalam holong doro hatta tu ibana asalam ta puji-puji ibana ainunga di pelehon ibana nguluna umokopita jalahita halak batak nagumodangan porsea dituhatai asalam makaholongi hita
Adong dosa ada bah mau lubuya deh jami taon. Majuhut Tuhamu asa parsutoyon nian. Siap hiras sigop mendukung. Dalat taman dok mau lihat itu debata asa boy parsidohot kita mamaritahon barita nauli dang holan di bagasan HKBP alai tuduru ni HKBP ala salilingon dang terbaik kita dope ala danga dong gogota manongos nasida tu akka inganan nasohea dope mambigi barita nauli ala ni sapaka mahita di sinuri godangi Oktober 2022 asa mamuka sada Januari tapatu pama sentralisasi parbalajon parepengon di HKBP asa tu sudut-sudut dina adong ruas ni huriatta nasa lelengon dang dung marpadita di inganani manang di resoti gabi boy gabi dihobasi HKBP mana sida jala tu akka inganan dunia misi nasa lelengon dangadong misionarista tu Hong Kong dangadong misionarista tu Thailand dangadong misionarista tu Afrika adong manon alang adong guguta asa molorohamu 75 pilihan muna tu di bata takas mabotohamu molo nasay laon holan tu resoton tu distrikondoi panarihom muna gumodangan sekian 15-20% do tu sado HKBP alai mamuka dung sada Januari rohamu tu jolu pilihan munai songon dalam muna memuji debata laho patu pa ulaon di inganan di duru ni inganan tahun sutoyon isarana di Pulau Rupat. Di Pulau Rupat hamo kadongan dung 50 tahun hita marbarita nauli disi nga adong 5.000 hala akit gabe karisten alaya dang adong gogota manogu nasida mendampingi nasida mula bema manang piga tu ugamo narubi alai dung sentralisasyon tongosot tama parbarita nauli tu si ido banata pajongjong stasi misi di Pulau Rupat asasiani marbarita nauli hita tu naso manada Yesus do salelengon jujur au hudop Tuhamu songone porusta dang tarbaen ai sodong hepekta mambala joy nasida alai nuaeng nunga 3 bulan hamo kadongan luar biasa 3.600 personel HKBP sudah kita belanjai setiap bulan dimanapun dia berada dengan sesuai dengan golongannya masing-masing. Imala ditupahiamu WG parsutoyon paditara sok nami songona jagodo kan itu teh jagodo alai masita-sita do pada tersota do ruas Jumago gitu Jumago di bulan April jalan ngadong tabungata 10 miliar manggarar balajo tu bulan April jalan manggarar biaya operasional resort distrik alai sapelte do pena buit leon ini teh alai molo di bulan Aprilon dang holan 30 miliar sebulan peliata sian sado HKBP molo boy 35 40 miliar sian sado HKBP boy mahita dang holan membutuhi kebutuhan normal kita tetapi yang lebih visioner juga bisa mana bayi rumah sakit ta mana bayi universitas ta mana bayi sekolah-sekolah ta sarong sekolah-sekolah unggul na mambain gor ni HKBP denggan ima molo marsi tutu ita mamuji tu hatai na hamamatena humokop hita taingot di minggu naro jadi dung jami tahunan non dibuat kos 2.000 tu pelean on di sonan ingot mainang dang holan tu padita na mangula di soni nunga tu sude inganan di dia personelnya HKBP mangula termasuk di pedalaman nah dong di tapanuli rayai na sotuk mambala joy partongan na salilingon alani luas mau mandok mau lihat itu parsutoyo nami Bu Idon non nakok muse di bulan
April. Sadario penga mulai nako. Ima dalata mamuji di bata ala nunga di hokop ibana hita. Jalalani hita ikom parsidohot marbadita nauli. Taringo tu Yesusi una kolan di hita. Jala ido na huida hama kadongan di akadongata nadong di Cina. Manang piga hali ngalau tu Cina pedalaman. Nah hebatan halak Kristen Cina mendukung pemberitaan Injil. Jala ditiki na jono 10 tahun nari. Di Cina nama gumodangan Kristen di Portibion. Ala sude aka dongan Kristen Cinai marsitutu. Nakpe diadopi nasida rejim komunisme di sana. Di tiop totong tuhatai, di sobat tuhatai, di baritahon guarni tuhatai, tu sudut-sudut nadong di Cinai. Ala Cina memang nggak membangun jalan-jalan highway tol sahat tu pedalaman-pedalaman Cina idubanna ekonomi dunia nasida duminggan. Alai hubereng di sipar barita nauli luar biasa. Roma uluan nih huria di Simando. Molo salilingon sabulan 2 odolmu lao payason ibommu baima hola satonga sada satonga nai leo matu misi ninna disi molore purusnya ke bibi mando soni hulu di parekil yang mati ati alai nunga mardalan dengan marhite sentralisasi parbalanjon mahamang hupareso ternyata dong anak ni padita si Topul mantan preses di Silindung Nahinan mamereng-mereng dokumen ni HKBP ternyata di tahun saya siap 70 nunga ditotopon sinuri godang tapatu pama sentralisasi dang saud dopei alai dupe 52 tahun asa saud ima sakap ni di bata mertua mamu ruas ni HKBP di tikion ala di tikimuna di pasaut hamu sakap ni di bata nauli atong hamu kadongan hahomion ni di bata disakapi nama muji-muji Yesus di pardalanan tu Yerusalemi Yesus laho manakapi asa gabe raja politik doi bana alai di pabalik de bata doi gabe raja ni Portibion ala di sesai bana dosata berkorban ibana humokopita pasu-pasu tu hatama nang hamu di ngulumuna molo adong songonna maol di hidahamu songonna dang dapot rohamuna ingot tamu hahomion ni debatai boido debata membalikkan yang sulit yang tidak mungkin jadi mungkin tuhita sonido hualami tikirap hita pasidukon utakta tu dana pensiuni adong halak naneng mangototoi purus tahun ido itelepon mau purus nami la siero aku na burjua kamu lau hamu tuhuta lau tuhuta neng hurupin yan siang keluarga nami utang tu dana pensiun asa selesai borngin anom makatai mau dot inang ninna hubawa petupui alai tabani neng hurupin anopui 50 juta per bulan pakeon ni opui mardala tu satu son ada ngamang cukup balaju kuda ngasa dong dosa semangat opui neto tutu doniku tutu atong bahdenggan niku ale dong manian opui patupan opu transfer opui 50 juta tu sada rekening imam mau naik ninna bana jadi pasti kini dia berita di Samosir aikat dia berita dang adong bank ATM adong. Molo ATM kan paling 5 juta. Dang bui berapa lagi rekening na asing. Pai mamang da jolalau majo tu pangururan olah di pangururan dua dong. Bank Mandiri. Ngadi dalan nau. Roma Tuhan di Roma tau cek gitu kan. Hu cek ma ai diakui bana keluargaon nang manupahon. Hu telepon ma na puna nomori. Ayah bang, hodoh nomor mudon, daong inna. Husukuma inong niabaki.
Ai nomor ni anakmu don, usuk joda parumah ini isukun. Dao. Isi mata kasuboto. Na naing di ototoi do, puruson. Bayako kamu mau lotar barita. Di otoi, purus ni masakap ni najati. Alai dahamu hamo kadongan. Di pabalik de batado sakapi songon dia. Di pardalan aku mulak. Hubungi polisi bagian cybercrime. Edu tabu na mulai purus mangido terdiuli ruas taro. Di Bekasi do pungi, jonok tu penjara. Inna bah, pason ngausi puluma na yang di ototoi mulak mau tu jabu tu piaraja. Roma dong aku berdita narap do tahu tu samo siri ido selamat ya pung. Selamat apa? Lepas tadi dari pembodohan. Inna tuh kan, na masa inna inang, begi inang atau. Nah di notis doh, tenang jo inang, tenang jo. Nah di dok sedang. Jadi modom sugut naik Roma muse WA. Tu dia transferon nami, purs nami nina. Ngaro muse huri punga selesai naraku. Hutak kasih muse hami sian staff nion bagian keuangan on nina. Husuk ko muse na toras nina di aku sebagai Mr. X. Stuki jeropung dah. 1 jam kemudian di dok ido kantor nami deh leano pui nomor rekening pentransferan nih hebengi ibu tu hamu dua kadongan 15 menit kemudian nunga di transfer 7 miliar di pabali dari batas sakap na jahat gabe na dinggan. Jadi pos roamu moladong akan nama nakapi na jahat tuamu unang tor madate yamu. Tuhatai gare hosana di peleoni bana humo kopita lama aka odeng. Amin martanya kita. Moliate ma Tuhan di sebuah ruanami tuho. Sai di sakapi hodo nauli tuajol maun. Nungau bigi hami hatam taringot tu sakap ni bangso Yahudi nama muji-muji anak mi asa gabi raja politik membebaskan bangso mi Israel siang penjajahan Rom hape ubal gasianido na gabi diula anak mi ima gabi raja nama nelesehon dosa nami alani tamama hami mamuji-muji ho songon ruas ni HKBP di Sandok Portibion. Ai di nakoi ho sahatu puta Jerusalem. Sada haludi laho mamiliho dirim humokop hami. Ima si paingot-ingoton nami mamuka marsugud sahatu hari Jumaton. Marningot si taonom mi ali Tuhan. Asa gabi malua hami sudi na porsea diho. Dapotan hasesan ni dosa hami. Jala dapotan hanguluan na manoktong. Nang binahen ni haheheom mi. Mole hati ma Tuhan. Loas mahami ruas ni huriam na hinaholongam mi hakabipi. Tarumubi Tuhan HKBP sutoyon mamuji-muji ho marhite na patu pahon na dinggan di ngolu na sida siganupare rap dohot ulaon mamuji-muji ho di parmingguon pertanggiangan nang ngulu nami siganupare. Tarumubi Tuhan hupuji hami goarmu di haradeon ni damang dainang ruas ni huriam na ulu mamilehon ngoluna mangurupi huriam HKBP. Manalesehon tanggung jawab ni HKBP di ulaon pembangunan sopo marpikir na ulii. Na disakapi laho papistarhon ruas ni huriam do patupak kaulaon na denggan alaidang hugohi hami do pe tanggung jawab nami. Gabidang bui do pe Tuhan maksimal. Upake hami
gedung sopo marpikir HKBP. Tatap madamang day nangon. Patau mana sida. Parbisuhi. Jala tabay bidang bagas do tibbo ni holong na sida tuho. Marhite na mangurupi huriam pasidukon na mauli. Martaba-taba do hidahami Tuhan las ni rohanami di beko. Nunga sidung utang ni HKBP tu akka pangulana naong pensiun nasongoni godang Tuhan. Jala nunga hubonai hami sentralisasi parhepengon di sado HKBP asa bohot kami patuduhon pamujion nami i marhite na hubaritau kami barita nauli dakolan di tonga-tonga ni HKBP di akahuta na mekmet na somargogo secara ekonomi alai dohot do Tuhan tuduru ni HKBP jalan nunga mardala ni hupuji hami maho di hari-hari na nengroon tabahon ma Tuhan pamujion nami tuho dina bui manian somarujung taonon salese Tuhan tanggung jawab ni HKBP itu sopo mapikir ai macai godang si para dion nami diaka sudut nau poso talumobi Tuhan dina naeng masuk Indonesia on gabi negara yang maju di tahun 2045 asa nang adong nanggosada Tuhan anak ni huriami namago di pangan zamanon balik sama Tuhan ala dinggan hudongani hami nasida gabi bui nasida gabi pasu-pasu di tonga-tongani bangsa nami Tuhan ala ni pasu-pasu mak sado HKBP dinalaho manelesehon tanggung jawab nami di hari-hari nanengroon ali Tuhan luas mahami tong manangyakon ruas ni huriam di HKBP sutoyo on. Diaka rumang ni gulmit ni ngolu nasida namarragami di bagasan mingguon. Asiroham. Ukap makadalan pasu-pasu tu ruas ni huriami. Asa boy dipakilalaon nasida. Adong do Tuhan di baik ko hasurungon ni. Aka anak dok borum naung tinobus mu macergai anak dok borum nadi parbaga-bagau kotu nasida tuhami nadonganan mu dohami rasi-rasa roh ajal nia sianganon tabahom mak pasu-pasum turuas ni huriam di HKBP sutoyoon sian sudut na poso sahat tuna tumua nahurang gudang sinadonganna do natuk sinadonganna asa boy Tuhan dilalana sida hodo debatana puna nasa nadongi Tuhan nami nasai radi mangului pangidon nami asa gabi pasu-pasu hami utaya ho kami ma keluarga ni ruas ni uriam dison nama tean ditadikon na toros nasida na manubuhon nasida ditiki na salpu naung manangyakon nasida pagodang-godang nasida nunga marsirang nasida siap pamatang tupadong dope lungun ni roha Tuhan alani apu lima keluarga ni ruas ni huriam nama naon nama marhabot ni roha syala ni hamatean ale luas mami Tuhan manangyakon anak dok buru ni ruas ni huriam di akka parsiajaran nasida tarlumobi Tuhan di partikian nuaingon ukak ma Tuhan akka dalan nadinggan tu nasida marhiti na mangalion hapis taran dok ringgas ni roha di nasida marsiajar tanya ko kami sudah ruas ni huriam na mangula di tonga-tonga ni politik di negara namion. Itu aka politician do dileo ko tanggung jawab na balga Tuhan. Laho paturehon bangso namion. Sian bangso na soharu dipandang bangso-bangso na asing ditiki na salpu. Gabi bangso yang terhormat. Bangso na balga. Bangso na bui patupa hadameon di pertibion.
Alani Tuhan asiroham. Dongani maruas ni huriam sudi aka politisi napatupa na dinggan di tonga-tonga ni negara nami. Songoni ma nang aka ruas ni huriam na berusaha sian usaha na met satu usaha na balga. Tuhan asiroham. Unang loas lungun rohana sida. Aladang diida nasida tanganmu na balgai. Mamasu-masu laun nasida. Balik sama Tuhan. Haul ruas nim. Tupahin nasida apehon tanganmu. Nago pasu-pasui. Tungulu nang ulaun nasida. Tuaka ruas ni huriam Tuhan na mangula. Songon aka alat negara. Di tonga-tonga ni bangso namion. Tatap manasida toktong. Lehom ma pangaramo tiomu. Nang habisuhom. Asa tabba ari tabbang baju bangso namion. Martaba sian ruas ni huriam. Na dihapo si negara namion. Menjagai bangso nami. Muliati madiho pasikok ma Tuhan. Tangiang namion. Nahu pasatami. Mangasahon guarni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di nama rede hita sian buku ede nomor 325 tapasaha ma piliata ima pilihan ucapan syukur bulanan. Marede mahita. Sai pege olo palopni nang rotu Jesusi malu asian dosado nang satu Jesus ro atom sotum tarambat homar lojong ma tu Jesus ro sai golong pa kokop nai malua hodisi sonang ni rohai sonang ni rohai sonang
saputi kimi tu dia namaho ai tiki parasiani sodi argahon ho sotong ditoy son rohami jojoni Jesus Tuhan mi masuhima adiani nasian Tuhani sonang ni rohai sonang ni rohai sonang ni rohai lilehon Jesus Di johon Jesus rosude hamuna lojai Utogu dohamu Tuhan sonangani Hamu sude pamanati hamu ni arahon nai Tadi koni arsa koni Dopaka Tuhani sonang ni rohai sonang ni rohai sonang ni rohai nilehon Jesus Bege olo popni nang rotu Jesusi malu asian dosado nang satu Jesus ro atong sotung tarambat hamar lojong ma tu Jesus ro sai golompat kokok nai malu ahodisi sonang ni rohai sonang ni rohai sonang ni rohai dilehon Jesusi
Saha mahita tu acara di halaman pitu nomor 15 pelantikan tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. Dihita salhutna namar pungu di bagas joroon, di bagasan tikion patu paon ma pelantikan tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. Khobar tusi tabege ma surat haputusan tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. Mariteom pinangido dohot hormat amang padidara sota manjahahon surat haputusan pinaruar ni purus. Jala dina di guarian non guarni akadonganon romahamu tuson parjuluma mangadupun ruasta dungipian non asa mangadupun epurus mauleate. Surat ketetapan nomor 395 garing L08 garing 3 Romawi garing 2023 tentang tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. Eporus Huria Kristen Batak Protestan berkedudukan di Piaraja Tarutung, Sumatera Utara, menimbang perlunya membentuk tim untuk menyelesaikan kewajiban HKBP atas pengalihan gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. Mengingat 1. Keputusan rapat MPS HKBP tanggal 11 sampai 12 Oktober 2021 poin 9 Romawi titik 9 halaman 6 dan poin 10 Romawi titik 3 halaman 7. 2. Rapat pimpinan HKBP tanggal 29 Maret 2023 memutuskan menetapkan mengangkat tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan gedung Sopo Marpikir kepada HKBP sebagai berikut. Penasihat dan penanggung jawab Ketua Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, anggota Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Pendeta Dr. Dional Sinaga, Pendeta Daniel Taruliasi Harahap MTH, Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH. Ketua Situa Dr. Martuama Saragi MM CFSA. Sekretaris Pendeta Ridui Batubara STH MPDK. Bendahara Dr. Anda Sandra Sidabutar. Anggota 1 Romawi unsur Yayasan Usaha HKBP. 1. Dr. Andus Potaspane AKSH MM CA CTA. 2. Insinyur Tabok Parulian Setiawati Pasaribu Boru Simajuntak MM. 3. Dr. David Lumbantubing SH MKN. 4. Jonggi Manalu. 5. Maurits Swalon Hasibuan. 2 Romawi unsur Pareses HKBP. 6 Pendeta Bernard Manik MTH Pareses Distrik 8 DKI Jakarta. Pendeta Mangatur Manurung MTH Pareses Distrik 19 Bekasi. Pendeta Juniaster Hutauruk Pareses HKBP Distrik 21 Banten. Pendeta Nexon Simajutak MTH Pareses HKBP Distrik 28 De Boskap. 3 Romawi unsur Badan Pengelola Sopo Nomensen. 10
Profesor Dr. Poltak Maruli John Liberty Hutagaol, SEAK, MACC, MEC, dan CA. 11. Insinyur Max Darmawan Padjaitan, MTex. 4. Romawi Penatua, warga HKBP. 12. Edward Sirait, SE. 13. Dr. Robert Pakpahan. 14. Padapotan Sinaga, MM. 5. Romawi unsur BPSK HKBP. 15. Situa Insinyur Todo Parulian Panggabean, MM. Dengan tugas: 1. Berkoordinasi dan membuat kesepakatan dengan Yayasan Pengelola Gedung Sopo Marpikir dalam rangka menyelesaikan kewajiban dan tanggung jawab HKBP. 2. Melakukan pengkajian ulang terkait hak dan kewajiban HKBP atas penyelesaian pengalihan Gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. 3. Mengupayakan penggalangan dana dan alternatif-alternatif lain yang tidak bertentangan dengan aturan-peraturan HKBP untuk menyelesaikan kewajiban HKBP tersebut. 4. Melakukan kajian atas rencana aksi pengelolaan properti di area Sopo Marpikir dan bila dianggap perlu dan atas persetujuan pimpinan HKBP, tim dapat bekerja sama dengan Yayasan Usaha HKBP untuk melakukan konsultasi ke pihak pengembang jasa properti. 5. Tim harus melaporkan seluruh kegiatan kepada pimpinan HKBP secara berkala terkait pelaksanaan tugas poin 1 sampai dengan 4. 6. Masa kerja tim adalah terhitung sejak 2 April 2023 sampai dengan 23 Desember 2023. Demikian surat ketetapan ini diperbuat dengan sebenarnya. Surat ketetapan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Jika terdapat kekeliruan dalam membuat surat ketetapan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pia Raja Tarutung tanggal 2 April 2023, Kuria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Sekian. Nuaing dung di ida sudi ruasta akadamang dainangon sahab mahita di bagasa tangiang tu acara pelantikan nasida martangiang mamu ruas ni uriata dina pinasat anon ulauni tu nasida jala aluson nasida suku-sukun ni eburusta mengaduk mahamu kamang dota makenang tu langgatanon. Tu tonga-tonga mamang ketua, do sekretaris. Tuhamuna amanami dohot inanami tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan Gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. Nuaeng nang begion nami alus dohot haradion ni rohamuna. Narade do rohamuna jala naolo dohamu patu pahon dohot mangulahon ulaon songon tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalihan Gedung Sopo Marpikir kepada HKBP. Atong di bagasan goar ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia hulantik mahamu
gabe tim penyelesaian kewajiban HKBP atas pengalian gedung sopo marpirkir kepada HKBP. Tuhata Raja Nihuriaima na mangurupi jala patoguhon rohamuna marhobas huhut gabe pelean di adopanna. Amin. Jongjong mahita saluhutna marede mahita tunggodang situtu ulaon muatong di pasahat tuhata tuho danga dong betikim marna lebatahe ngolumi baen tiruan toktong marede ita. Modal situtu ulaon muatong di pasahat tuhata tuho dangadong betikim marna lembatahe ngolumi bahen tiruan toktong sabatu pamai alahi Tuhani sama kirim bangos na tuho debatado marni danani ulani manang adong maroeli. Tatangi ako ma piliata. Ali di bataha manami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-leon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom.
Pasu-pasu mai jala ramoti, asau perhasia kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutan dahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami, mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinorbadia magoharmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de Batamaho. Disondakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Oh, ala dia somalhon di uriat tahun pinasaat ma horas-horas Tuhamu salut nate akamang do tamakainang tarnumubi nang di ruas ni uriata namar dohoti parminggota sian sihadauan tarpasu-pasu manang hamu di bagas nang diinganan muna sinuaeng di hari-hari naneng roon buan hamu ma pasu-pasu ni tuhata tu inganan ngulumuna siganupari horas madia musaluna. Las dihamu akama nami nanami dot keluarga na dilantik langsung do hitamang di lantai tulu ni gedongon di sima hita jolo mardau pugu songoni dot yakama nami nanami naung pinasahat buah-buah songoni dohot sian kategorial late asa taudur homa tamutta
Dan mohon inang yang menangani konsumsi pelayanan agar juga mengarahkan tamu kita. Mau lihat ya? Gorang si tutu ulaonmu atong di pasaha tuhata Tuhan dengan hong betiki mana lembah bahe malumi bahe tiruan potong sai pato pamai alani Tuhani samaki